Береке орта мектебінің 9-шы сынып оқушысы. Таудан мұнартып ұшқан тарланам, саған сұнсам құлым жетер ме? Арызым айтсам өтер ме? Арыстаным көп болды ау, саған да менің арманым, кермиғым кермездім, керіскендей шандызым. Құландай ашы дауыстым, құжыдай айбар мүйдім. Қырмызыдай ажарлым, құйуадай базарлым, теніздей терең ақылдым, тебіренбес сауыр мінездім. Садағына сары жебе салдырған, сары жебелі оғына тауықтың жүнін құйдырған, маңдайын сары сусар бүріп басқан, жауырына кіші күншінді оқшан ұшқан, айғайласа белдігін байланған. Келдігі майда ерінбей, алты-малты ас болмай, өзімде шыққан жас бала, сақал шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашаршылық жол көрмей, ашып-шашып жол көрмей, өзегін талап етшемей, ел төсектен безінбей, ұлы түске ұрынбай, тұл қатып жүріп түс қашпай, темірге тегін қатағынбай, темір қасық жас